Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yie taux zungv mienh muoz-doic. Baengh orn yiem longx nyei aqv. Aengx duqv buangh mienh muoz-doic loh. Ih hnoi yiem jienv Sacramento daaih ndau dapv nziaaux laangh nor. Yiem ndau norm laanh naaiv, dorh saax nauz cie daaih, dapv wuov nziaaux laangh. Wuov mv laangh naaiv gorngv zuqc daaih dapv naaiv. Naaiv daaih cie dingh naaiv zuov janx. Jorm haic, jangx gorngv zuov dangh, wuov mv nangc jorm, maanc dapv. Yie naaiv California naaiv mv maaih wuov nziaaux laangh naaiv, cie naaic maaih nziaaux laangh naaiv, mienh muoz-doic, aqc duqv niouv nyei, jorm haic oc. Naaiv dingh ga'naaiv, dingh ga'naaiv koi jienv zingh gorngv naaiv, zuov dangh gaax ninh hnangv zoux. Naaiv wuov zuqc naaiv wuov zanc lorqc, zanc norm naaiv dapv zuqc 130 lengh ndorn nor ninh gorngv, ziex dorn naaiv, ziex dorn naaiv, mv jaaix lorqc. Dangh gaax ninh zoux ziangx hnangv nor, za'gengh naaiv zuov jienv ninh, naaiv dapv norm, ninh mv gaengh dapv lorqc. Dangh gaax ninh zoux ziangx hnangv nor. Niaa, mienh muoz-doic nor niaa, borqv jienv niaa, dapv jienv niaa, kaux jienv nguaaz niaa, zanc jangx dapv jienv. Dangh gaax haaix lauh mv bei, dapv mv lauh ziangx aqv. Naaiv ninh, naaiv maaih diuc naaiv ninh sorqv guangc, sorqv guangc liuz, sorqv guangc wuov youh nzengc liuz zorqv ei dapv, nziaaux laangh dapv. Naaiv ninh dapv jienv. Ok, dangh ninh dapv ziangx gaax nor, mienh muoz-doic, ih bieqc daaih zuov dangh. Jorm nyei mienh muoz-doic, ka'ndau jorm haic yiem Sacramento naaiv. Sacramento naaiv cie faatv faatv naaiv. Dangh ninh dapv ziangx norm gaax haaix laangh fai haaix namx fai naaiv muoz-doic. Cie faatv faatv ndau naaiv. Jorm nyei muoz-doic ih hnoi naaiv. Mv baac yie naaiv se mv gaengh haaix jorm, se nziouv nyei oc. Ok, gu'nyuoz zoux ziangx loh, muoz-doic, daaih nyaah bun nangh janx. Ziangx loh. Baeng cuotv nzueic deix hlang aqv. Daaih nyaah bun nangh janx. Ok, how much I owe you? 137. 137. Sign. One, two, three, four, five. 130. 36, 37. 137. 137. So you said $100 for check, right? Yeah, for check. Okay, thank you. Thank you, my friend. Ziangx mbuo muoz-doic, dingh ziangx nziaaux laangh loh, dangh cuotv bungx mangc gaax ndongc namx miuc loh. Mi'aqv loh. Se ganh namx nyei aqv. Ganh namx naaiv. Dapv ziangx loh mienh muoz naaiv, se mangc gaax. Ganh namx naaiv. Naaiv dongh wuov, naaiv dongh wuov lorqc. Ok, muoz-doic, namx deix nyei lorqc naaiv. Dapv ziangx aqv. Nzuonx loh. Mi'aqv loh. Dapv ziangx nziaaux laangh liuz muoz-doic njiec taux ndau daaih, bieqc ndau. Lorqc cie, lorqc cie ov naaiv gaax. Ga'naaiv guangc gu'nyuoz daaih janx mborqv cie haic naaiv. Bingx daaih janx mborqv cie mbe. Ok. Bieqc ndau norm hei mangc gaax. Gu'nyuoz maaih nyei muoz-doic naaiv. Bieqc norm hei naaiv, nyei ziux ziu nyei. Njiec taux ndau daaih loh. Sau daaih ndau hei mangc gaax nor. Caux jienv bieqc gu'nyuoz mangc gaax nor. Lauh daaih mv taux norm hei loh. Caux jienv bieqc gu'nyuoz mangc gaax. Maaih nyei naaiv. Ga'maeqc. Mingh lorz gauh nyungc ga'naaiv. Bieqc naaiv gu'nyuoz daaih haaix nor naaiv muoz-doic. Maaih ga'naaiv nyanc haic oc. Jiex ndau bung mangc gaax nor maaih nyungc ga'naaiv. Mangc gaax nor maaih nyungc. Ei lorz gauh wuov gorngc ga'naaiv yaac haic aqv. Yiem naaiv zeiz liuz, yiem naaiv zeiz faaux mangc gaax naaiv aqv. Mangc gaax. Sau daaih naaiv deix hei gaax. Hnoi maaiz ga'naaiv naaiv zanc nyei oc. Namh bung namh baa. น้ำปลาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ Naaiv janx nyei hei gu'nyuoz nor. Yiem Sacramento. Ov, mbiauz lo ga'naaiv muoz-doic mbiauz naaiv. Janx nyei mbiauz. Maaih mbiauz naaiv. Big one. Maaih dongh mbiauz. Big fish right here. Mv nyungc naaiv salmon naaiv maaih hlo naaiv. Yiem pauh sic ndorm naaiv muoz-doic. Yiem naaiv maaih jai ndiuv haic muoz-doic. Maaih jai ndiuv haic ov yaac. Jiex naaiv maaih gamh sieqv dorn naaiv maengx bung maaih nyungc. Buatc ninh nyei haaix mbe. Janx nyei hei naaiv muoz-doic. Nzuqc yaac maaih hnyouv maaih naaiv. Buatc ninh geh haaix nyanc mbe. Sau naaiv. Naaiv nyanc. Naaiv nyanc yaac nyei muoz-doic. Nor naaiv, haaix nyungc maaih. Aav dangh cuotv loh muoz-doic. Spring Valley Supermarket. Dorn mv gaengh cuotv dangh gaax ninh mbuo. Zanc maaih diev gu'nyuoz maaiz ga'naaiv. Cuotv ndaangc yaac zuov ninh mbuo. Gaengh cuotv. Maaih niaa. Taux cie deix mienh muoz-doic nzuonx loh. Nzuonx biauv loh, yuoqv gau mv buatc muoz-doic. Dapv jienv ei liuz bieqc mingh seix mv baac ei naaiv jorm fai laangh fai haaix nor hiuv loh. Nzuonx loh mienh muoz-doic. Yuoqv nyei naaiv. Haaix ndortv mbiaauc nzengc naaiv. Ndortv mbiaauc nzengc. Nzuonx biauv loh mienh muoz. Cie zaeqv sanc naaic, kuotv sic nzengc naaic. Ga'laangh deix. Dapv jienv nziaaux laangh liuz mangc gaax ninh nziaaux namx liuz ga'naaiv namx. Dangh naaiv cie zaeqv. Ga'laangh deix wuov. Bungx njiec aiv daaih mangc gaax maaih nyei. 60 nyei. Ga'laangh deix, cingx naaic naaiv yie daaih haih longc jienv lorz hnangv yie naaiv. Se haiz ok. Mv mangc aqv, taux 80 aqv nor. Niouv siepv. Janx bun, janx baatc nyaanh maiv dorngx tiuv, mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv naaiv. Janx heuc niouv 65, niouv 75. 70 zueiz nyuoz kuotv daaih. Simv wuov deix mienh muoz mingh siepv, simv ninh mbuo ndaangc deix. Jorm oc mienh muoz. Yie mbuo deic-bung jorm naaiv, yietc ziu daaih ziu nyei. Lungh aanx zanc cuotv duqv gaengh ka'ndau ndortv mbiaatc nzengc oc. Ziangh hec tov. Nzuonx daaih biauv deix loh mienh muoz-doic aac. Yuoqv gau mangc gaax. Nyutc ziu ziu naaiv. Yuoqv houx. Mingh jiex Sacramento. Sanh nauz jaa ninh nyei wuov cie nyei nziaaux-laangh. Nzuonx daaih biauv daaih. Yuoqv houx mienh muoz-doic. Mbuo naaiv California naaiv ih zanc naaiv cie maiv nziaaux-laangh naaiv mv haih niouh mv duqv mienh muoz-doic. Zongc daaih zongc loz. Bieqc cie mingh naaiv se yuoqv gau mv fungc aqv. Janx tengx dapv jienv naaiv laangh lorqc muoz-doic. Ok, muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Muoz-doic, mbuo yiem naaiv California bieqc cuotv mingh ndau dorh jienv wuom, dorh jienv wuom mingh oc mienh muoz-doic, nyutc jorm houx. Baengh orn yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc. Buangh mbuo yiem dingh norm clip. Buangh mbuo nzengc jiex naaiv.